Ber ladit Rwot ajoli doki program eni kilwongo ni tek pa piny ma i kare dong tye mere gin ma dong ngene ni kwo odwogo nwang pe bot bulu keken ento bot dano weng ci nongo alego ni in ineno ni bulu gutim gin ango wek gin gukwo maber pe gupot bene peko bulu gubed nining gwok won carolok mo tye ma romo cuko cwinygi kit me acwali kono ki dong wa tammi weng an apwoyo kong. An apwoyo matek twatwal. Ber. An apwoyo matek twatwal ladit Brian Maktunu. Lapeny ma in imiyo i kit me kwo ma kombeddi tye ocito ci ocito omoko woko makatone bot bulu ki bene mukene bot jo madongo kun an amiyo iye tamma kit man. Acholi tye ki carolok moni ma waco ni rec cako top ki i wiye. Lok an abicako kulong kadi bed ni koni abigiko lokka ki bot bulu. Ladit Brian ki jo ma ginenowa ye wek awac ni kit lunyodo ma kombeddi i kare-ni lunyodo en ma lawor gucako ngeyo komgi ki i kam ki lweny ma okato ki i kabedowa-ni ladit Brian ludito-ni peke ki gin mo i wigi ma myero gupwony ki lutino. Kwo ma kombeddi dong guwok ki iye ma kombeddi gin dong tye maro tye wego i dog gang kenyo-ni macalo wego macalo omego onongo myero gubed ki pwony ma oromo ni nyara in ka kareni biromo ba lok tye ka man aman aman woda in ka iteggi ba lok me kaka lok me paco bedo ka man aman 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 ento inongo ni Dano lutino awobewa ocito ocako nywalo woko con ma inongo ni piny ka alokaloka me iye oweko kudi dong lutino matino dong gin tye kwaro mukene tye dayo mukene tye maro dong macalo acholi ka ilwongo ni maro dano byeko ango ni maro bedo nining i ada Maro ma i kare-ni gipekeo matwal ki kit maro ma yang. Ka kiwaco ni kwaro, ka ngat mo ocoyo kit kwaro ni kwaro i Acholi kite bedo ka man aman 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 ki dong ka ineno kit kwaro ma i kare-ni inongo ni kwaro ma i kare-ni dong anyimgi peke dok bene pe gingeyo gin mo. Oweko kobo ngec me tekwaro ma a ki bot lunyodo wek ocit bot lutino, lutino gucak kwo kit ma yang con-ni peke ladit Juma. Weko kede ka latin mo ma wiye olo tamo piny ni epeny ludito onyo epeny lunyodone onyo epeny mego ni ama an gin kite man ki man aman bedo ni Ineno omego iwinyo omego gamo ni ii an bene angeyo ba latinna kong dok kipeny ki bot jo mukene kikobo peny akoba dok bene kwogi pe kwo kwo pa wego pe kwo kwo pa mego kikwo kwo caro kwo me mato kongo alany kwo ma pe nen i wang lutino ci wan obedo kede wakok i kom bulu wakok i kom bulu nining ma kom ma kun wan ma myero wabed lupwonye wanyut tekwaro bot lutino en aye wan warwenyo-ni wabyeko moc pa lutino maber nining ni lutinowa lutino me kare lutino oballe mada ka nga ka nga gini wang o tye i kit pa Acholi ma yang macon gang kwan madit pa Acholi en aye onongo obedo wang o ma tye iye pwony mapatpat ma nongo latin nongo ma weko an awaco ni tekwaro pa Acholi obiballe medde ameda kadi naka lutinowa ma kombeddi gin tye ka nyette i wi bye-ni ducu gibedo ki peko. Pien telo kaka ma orwenyo pe gin ayot. Kadi in itute calo ngo nongo nen pe timo, peko nyulo anyula, peko nyulo anyula. Kare macon ka ngat acito i wi biye meno lacan pien wi biye polle obedo jo ma giyenyo kwo. Ento dano ma tye ki kero me neno anyim pol kare pe keto tamme i lok me wibye. Lok me wibye pe obedo ka yenyo lonyo, obedo cwiny ma in ia piri keni me cito ka telo dano. Ka in icito i telo bene pe byek ni in ibinongo gin mo nyo ibilony ci ibibedo marac i telo tutwal ka calo i telo ma i kare eni me wibye-ni. Telo obedo lwongo, telo pe obedo tic. Oweko koni kit ma in ipenyo kwede, kit ma yang acwali wa en oyo kirubo kiporo kadi wa yub mapat pat ma lutinowa gibedo kwede i kom kare-ni. Kare macon ma lutino peya guyabo yub nongo gulwongo ludito madongo gitye. ma gin aye kwongo bilo nget, gin aye goyo laa, gigoyo gum, ka dong giweko ki lutino ni wun dong wumedde kwede kakany, wan dong megwa oromo. Tyen lokke ni kit gin mo keken ma in latin itimo ket ludito okwong yo. Kadi in itiyo lim ma iromo nyomo dako piri keni, lim-mi kwany kong icit iyar dye ot-ti iwek ludito gugo laa iye. Kadi ka gin akwo obuto gang, wayo ki jo mukene gigoyo kijira iye yaka cito. Pi man in macalo latin kadi ilony calo ngo ka pe ilubo tekwaro acholi kadi inyom nyom ma dong ityek wel nyom woko weng nyomi nongo pe tiyo anyimme pe keny ket woko nyo bedo ki telle ca weng i ot pien nongo laa peke iye. Oweko koni lutinowa ma i kare-ni kit in ipenyo kwede ni ginongo tek ka kwo-ni pien acakki me kwo en aye ngeyo ka kanya in ia ki iye, ngeyo ka kanya ia iye en aye ngeyo tekwaroni, ngeyo jami mapatpat ma cwali gimito, ngeyo jami mapatpat ma cwali gidegi. Ci weko in icako kwo manyen ki ka kanya in itye iye. Ka dong inongo ni itye ka ka ma opore, weko ingeyo matut tutwal ka kaca myero icit iye. Icako medde ki kwo me cito anyim nongo iwene ki gin ma Acholi yang dong ongeco ki tekwaro ni tye bal. Man kodi lutino dong kwo kwo labany bany dong iyenyo piny iwii kwo itye ka timone marac nyo maber ngat acuki bene dong peke. In dong item i komi kit awer moni wai ni ineno ka nyimmi. Ci oweko pol kare piny cito remo bulo woko ka nyim. In icako maber nongo ingeyo ni twero oweko bulu kombeddi ni peke ki ludito ma minigi tam, bulu dong tye ka kwo kwo labany bany muweko bulu tye ka romo ki jami maraco mapol madwong tutwal i kwo ma ka megi. Romo bedo latin awobi nyo latin nyako. Man aye gin ma an aneno eno muweko kombeddi ya Acholi onongo pwonyo dano i kite me woro, i kite me tic, kite me maro wat, i kite me gwoko paco, i kit pa kaka ki jami mapol-li weng kombeddi-ni peke. Man en aye olo gin ma an atamo ni wek awaci tyen lokke ni wan lunyodo kong me acel wadwok wang o cen wadok i wang o waket lutinowa piny ci alokaloka bibedo tye ka man pe bitimme ci pe bene watam atama ni lutinowa diki maca bibedo jo mo ma diki gin pe bigwoko dyekal ma ka megwa. Lworona tye ni mwaka pyeraryo pyeradek anyim nongo ca okene Acholi obirwenyo woko i kin rok mukene. Nongo rok ma kilwongo ni Acholi-ni dong gwok bibedo i buk ma kicoyo acoya ni rok mo yang tye ma kilwongo ni Acholi pien nongo waran woko. Man en aye olo gin ma an atamo ni myero an awac eno. An abigik kakany, an apwoyo matek tutwal. Ber apwoyo.